Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hmo no Muaj Xawm kuv coj peb mus ntsuas thiab saib looj mem huab tais zoo li cas na. Ntawm thaj chaw no yog ib lub looj mem huab tais Thaib na. Ntawm no yog Thaib tus looj mem huab tais na. Ntawm no lub txoob kws lub chaw nyob ntawm no na. No yog ib lub txoob toj txoob xab xab li. Ob lub ntxa yog ob lub no na. Thaib ob tug niam huab tais txiv huab tais. Xov no yog ob lub txoob xab xab no na. Lawv yog ib tug huab tais lawm, lawv los txawj saib looj mem kawg. Tiam sis lawv yuav mus nyob rau pem tim toj roob pem xab xab no ua tab sis lub roob xab xab no nim tig hum mus rau qab teb mus rau qaum teb, tig mus hum rau looj mem huab tais na. Looj mem huab tais mas muaj tub hom nkaus nkaus los ib hom nkaus nkaus, tig qab teb mus, tig qaum teb mus rau qab teb, ntawm nag mus rau neeg nyob rau oo xam li peb twb pom xaus kuv lub no xwb na. Ua looj mem no, looj mem nom tswv mas tig puv ntuj na, tig mus qab teb mus rau qaum teb los tau, qaum teb mus rau qab teb los tau, hnub tuaj rau hnub poob, hnub poob mus rau hnub tuaj, tsuav yog hum mus rau chaw ua nom ua tswv xwb ces, ua nom ua tswv ces yeej muaj ntau yam thiab muaj thoob qab ntuj uas ua nom huab tais ces muaj tub hom yuav tig qaum ntuj no mus rau, tig qaum teb mus rau qab teb no xwb na. Li peb twb pom ntawm no, luag puag yim ua tus nom huab tais Thaib, tsis yog tias luag tsis txawj saib looj mem os, luag txawj saib kawg, luag coj tso xaus lub roob xab xab no. Lub roob no tag nrho lub roob luj luj no laus los lub roob luj no, lub roob luj luj no laus no laus rau no. No na, no kuv muab peb xaus na. Ntawm no yog Thaib ob tug niam huab tais txiv huab tais ob lub ntxa na. Ntawm no lawv tuam li lub caij tshoob xab xwb tim no li peb twb pom no, xab lauj no, xab lauj xab ua ib kaum tshoob los tsuas ntxa no lub chaw tuam no na. Tuam ntawm no mus rau ntxa no na. Ib, no ces yog chaw huab tais ces yuav tuam qaum teb mus rau qab teb na. Lub ntawm no yog tus txiv xwb na. Yuav muab lub no tis no. Tis no na. Tis nyob xaus caj txoob no, xab no, xab ntawm no yog xab xwb khoob lawm rau ntxag hauv lub hav no lawm, tiam sis lawv tau xab lauj no xab lus nkhaus tim no ua rau lub chaw tim no na. Lawv ua no tsuas lawv tej tub tau huab tais xwb ces lawv coj tuaj txog no na. Xav no yog ib lub roob xab xab rau saum no na. Luag puag yim ua huab tais lawm tsis yog luag tsis txawj saib looj mem, luag txawj saib looj mem kawg. Looj mem huab tais ces yuav nyob qaum teb tig mus rau qab teb, nyob rau saum oo xam, yog nyob li no na. Ntawm no yog fuab tais thaib, txiv fuab tais thaib, niam fuab tais thaib na, txiv yog txiv yog thaib ob tug fuab tais na. Yuav muab lub looj phaj tis no li hauv. Looj maim fuab tais no mas mej kwv xuas looj phaj ntsuag na, tsawg tsawg mas nej muaj cov no chaw no xwb na, tsis yog tais hov twg twb muaj no na, looj maim nus mas hov twg twb muaj, tiam sis looj maim fuab tais mas tsis yog yuav lam muaj no na. Lub chaw fuab tais no muaj ob txheej no tuaj no ntsaag no na, ib txheej ntawm no ib txheej ntsaag lub roob ntsaag u no na, lub no lub ntawm no ne, lawv tuaj no. Lawv tuaj txog lub ntawm no na, tau ntawm no ib theem khaum no, lub chaw ntawm no ib theem khaum no, tuaj tuaj txog lub no na. Lub chaw fuab tais nyob toj roob xiab xiab tiam sis tsis tias nyob ntsaag tej hav los nyob ntsaag tej niam tej niam tug, tsuav yog nyob tis hum qaum ntuj txog qab ntuj los yuav tau tus huab cua fuab tais xwb ces luag txo na. Sab no yog sab laug xiab, sab laug mus chiv ua lub chaw lawm, tsuav cov tub tau ua num fuab tais xwb ces lawv kuj tso na. Ok, lam muab tso xaus no xwb, leej twg paub los tsuas mus xab lwm yam na, tsis tau pom dua los peb muaj ib tso kev kawm xwb na.